Masimbagan kan mga nanunungdaan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Hinapot ako ngunya ni Junapolis ki seryoso. Ini technician midigdi. Hinapot ako ng gad. Seryoso pa to sa apot niya. So asin seryoso nga po. Sabi sa ko, "Dai ka nga talaga tabi mahabol ngunya na law." Last day na baga ngunya. Pero may duda sa kuya ang junior na ini oh. May duda rin sa kuya na may pigluluto. Pero may pigluluto akong desisyon. Henry Mazeda po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang kay Henry M. Kamogabos, ayos. Jomar Bien, my report from Tabaco City. Kamin Jomar, good morning. Salamat BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Natapos na suba na lamisa kung sa'yo nagagad ni blessing. Aha. Si ako Bicol Congressman Gil Bongalon kay Monsignor Monsing Tronqued. Antes siya mag-file kan sa iyang kandidatura diyan sa Comelec Albay. Taod-taod lang. Nakapulaot na ang grupo. As in, sinabi ni Congressman Gil Bongalon na ngunyan talagang aga. Siya schedule na mag-file. Kay Riba ang tulong mga board members niya sa linyada. Si dating board member man and dating Council kan Tabaco City, Raul Borion. Si Tabaco City Councilor Nol Bragais at si Tabaco City Councilor Carol Siga. So, karabay tinang mapasiring dyan kay Riba ang mga suportadores. Ngunyan pong aldaw ang team angat ng lahat sa Premier Distrito kang Albay will officially file our certificate of candidacies. Ako po ma-file bilang kongresista kan Premier Distrito kang Albay. Kay iba ang tulong board members, si PM Carol Ziga, PM Nol Bragais, and PM Raul Roy Borihon. So, right after the Mass, we're proceeding now to Provincial Comelec to officially file our COCs. Ikinaugmama ni Congressman Gil Bongalon ang pagkakanda ko niyang suportadores digdi sa Chinese Chapel para magatindiran misa asing susog sa saya. Nagpralano ang mga ili na mag-iba dyan sa siyudad kan Legazpi sa sayang pag-file. Maski nga ni Kuta na ang plano niya is simple sa nakuta ang gigipon niyang pag-agad ng petisyon asing pag-file sa sayang kandidatura. I was surprised with their presence. We just want to have a simple filing, but yaon po sa mga pag-iribata ng mga local candidates also, aliman sa iba-ibang banwaan kan Premier Distrito kang Albay to show their support. And salamat sa pag-filing kang suporta. Mas lalong nagpapakusog sa muyang mga buhot bilang mga kandidato, hindi po sa Premier Distrito kang Albay. So, may ribaman po guys sinda to witness the filing of our respective COCs. Si Congressman Gil Bongalon kan ako Bicol. So anytime naghali na tabi sinda Jomar? Nakahali na tabi BP. Naghali na. Pasiring na dyan sa siyudad kan Legazpi. And anytime naabot na sinda dyan, may mga bus, ma-reparumum ta dakol na iriba sinda ta mga supportadores from bilog na Premier Distrito kan Albay sa mga kandidato ninda, kang grupo ninda para alkalde, so iba pa ang mga supportadores nag-iriba pasiring dyan sa siyudad kan Legazpi dyan. Kaya BP Henry, mga dagdag na balita, alidigdi sa siyudad kan Tabaco, Jomar Bien, BCGV. Salamat Jomar sa report. Abangan nindo dyan Karen, pakiabangan mo dyan sa Kapitolyo. Sa Kapitolyo. Dyan sa opisina kan Comelec sa Capitol Annex Building. Pakiabangan mo dyan sa Capitol Annex Building tabi. Karen? Hello? Pakiabangan mo dyan so grupo, ni Gilna Bongalon para mag-file kang COC taon dawin na dyan. Hello Karen? Pakiabangan mo dyan suma-file kang COC haling First District Comelec Comelec, okay. I can mag-cover dyan alright. Ipabantayan ko naman. Si Pading Al nakatutok digdi sa pag-file kang COC. Pag-file kang COC ni mayoral candidate Hisham Ismail. Yung po sinda dyan sa Saint Rafael nagbimisang unyan. Tabi, may misang unyan. After the Mass, ma-motorcade man from Saint Rafael, pasiring po sa sa City Comelec. Yan naman din makakali si Padingal. And expected ngunyan na pag-aaga, maabot tabi dyan sa Comelec, provincial office, mga tugang si board member, si
Congressman Jill Bongalon, kan ako Bicol. Officially ma-file man kan sa iyang COC bilang congressman. So maglalaban sinda mga tugang ninda congressman ni Mayor Crisel Lagman Luistro at sinda pong duwa at mag-1-on-1 dyan po mga tugang sa Primer Distrito Canalbay unless na may mag-file pang iba bilang tabing congressman. Yan ha. Sa daraga, yaon man do mga si Josh Babino kaya pigabangan man sa mga ma-file na mga persona para sa pagiging mayor kan daraga. No, ilingon niya na aldaw. Kaya si Karen Man, yan na muna sa Comelec Provincial Office sa Capitol Annex Building para po sa pag-file kang grupo hali po duman sa Primer Distrito kan Albay. Alright, sandali lang Jim, day magiro dyan. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang yan na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi kita magbabago asin tanganing wag mga atay, kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtawding proteksyon. Sa oral na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Jimmy, may dagdag na report. Jim, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga parantabay. Nakatutok man kita ngunyan digdi sa banwaan kan Pulanggi sa mga oras na ini. Dahil anta natural aramo niya to kung ano mananggat ang sitwasyon digdi. May mga nagluluwas na baka may switching sa mayorship digdi, aspirante, mayor, board member Jesap Salceda, and maski nga ni mga nang nagapot dun si Giselle kun ano o ni nalugod garamon ta na digdita nakatapos pa sa nainikan na banal na misa nag-breakfast muna. And actually, hali ako naman sa Comelec, yaon na si Election Officer Wilhelmi na nagahalat na. Good morning, Board and aspirante for Mayor Pulanggi. Ano po, final, anong oras po kita mapasiring sa Comelec? Si VP Henry po sa Angkor sa DCGB. Nganyan pong kuan aga maduma na kami mga 8 tapos lang kami mag-breakfast kan mga maduma na kami sa Comelec. Opo, may mga agam-agam na baka may switching da ka mo Giselle and Eka. Ano talaga? Ang totoo talaga nakapag-desisyon na ito kasabanggi nagpan ako na itataw ko na sa agi ko. Ayun na. So, linawan ka tabi, giraray tabi board, daay ka na ma-file as mayor. Dahil na ako. Si Giselle na. So first heard ini tabi BP, digdi sa DCGB, and ma-mayor digdi sa Banwaan kan Pulanggi is Giselle Salceda, aki niya. Aki kong matua, sir matuang agi ko. Pinagpara-isip ko after 1980 naging akong SK Federation President dito sa Pulanggi, tapos naging akong kapitan sa sentro ng 14 years, naging vice mayor, tapos naging akong provincial administrator, tapos naging akong 3 terms na board member. Nag-iuron sa akin ko na kung pwede, siya naman ang pagbigyan ko tanak. More than 30 years na ako sa public service. So ano na po ang plano mo? Ang plano ko, matabang na lang ako. Saya. Ayun. Nakiuron sa akin ko na kung pwede siya naman pagbigyan ko, hindi na. Marami na po yun ni Kong Joey? Naraman na, nagparam na ako nga na aga na sabi ko, hermano, hindi ganyan. Kasi siman ako yung kita bang mga magurang pag nakiuron na nakita, pagbibigyan. So anong reaction ka na tugang mo Congressman Joey Salceda? Si Joey, mas naugmangan niya siya na talagang mas magbigay talaga niya ka. Kang kaito, nagpuon,
pinagbigyan ko sugabo si Papa, si Vice Mayor Cherry, si itong pinsan ni na maging congressman. 2016, pinagbigyan naman si Gobernador Pizarra. Ngayon, iningagi ko naman. Okay. Ayun. Pero kita magbigay sa kwan, okay lang. Okay, so suporta na lang po pala ni ka. Support na lang ako. Okay, so Dahil yan na sabi siya BP ma-file, first heard Jimmy. yan, exclusive Dahil digdi na sa... siya ma-file ka ano mo na para sa ano mo na posisyon. Dahil ka na po nila ibang planong papailan na kakuan. Basta paingalo ka na, suporta ka na lang kay Support Giselle. na lang ako. Support na lang ako. Okay, so siguro mensahe na lang po nito ta natural kan pon sa poon nagparalibot ka na aram na kan mga taga Pulangi na ikasumadalagan bilang mayor. Mensahe po nindo ta aro kay ni anak kay guanin na pagbabago. Iyo, dahil ka mo mga taga-Pulangi, dahil mo magmundo. Tako, yaon man digdig. Digdig ako nagdakula sa Pulangi. Sugabos na tabang, na ikakatabang kang pamilya sa Sela. Yaon man giraray kami. Matabang kami. Tako talagang nagkakuan ako digdig sa Pulangi na magtabang kami. Sa magpunta kito kay Papa, 1970, nagitong consult digdig. Si Papa, kay iba-iba na ako na talagang ang kami na magtabang digdig. Pagpud mo niyan, na kami talagang proof yung taga-Pulangi. Hindi kami maka na matabang kami sa mga Iyon. taga-Pulangi. Okay, thank you so much. Tabi yan So, it's official, Jim? Bibi mga to. Thank you so much board dahil na siya. Uros It's na siya. official. Paingalo na Ah. bilang aspirante para mayor going to pigpasa na niya kay Giselle Salceda. So official na yan na ang magiging mayor si Giselle, congressman si Adrian. Aha. Okay. Kwanta. Ano yan, Jimmy? May nagparaktakan. Ano tabi yan? May program pa. Said. O ni si Giselle actually nagpapararamahaw in ABP. Oho. Na matawod digdi sa luwas kang compound. Actually yaon ako. Solo man lang ako digdi Oho. na media sa mga oras na ini. Kaya primerong putok DCGB ngunyan nagmisa, breakfast, and naghapot-hapot kita digdi sa luwas kung ano man ang gadkuan laban, si Giselle o kaya si Gisap. So mga tao ninda digdi, maski sa mga nasa sirkulo, dahil may ngayawa isi. Dahil nagkataon, nag-ihi si Kwan, si board member, Gisap Salceda digdi sa gilid. Dahil pa nga natatapos sa iyang pag-ihi, inapot ko na. Di dakop mo man tulos. Dakop tulos? Aron ka ng pagdakop ka So pa rin. official na si Giselle ang ma-mayor. Therefore, Jimmy, siya ang magiging kalaban ni Pem. Diba? Ikadua. So, konta daw. So, mensahe ni Giselle. Sige na. Kung pwede siyang makahoron ta. Testing nga daw ang abilidad mo dyan. Sige na. May programa. May programa. Sisa nagtataram. Si dating si Vice. Okay. Si Vice. Okay. Excuse, si Vice Mayor Cherry. Si Vice Mayor Cherry Milia Sampal. Vice, primero, first heard me. Ali mismo sa ngimot ni board member Gisap na siya dati ang mga kandidato ngunyan palan may shifting from Gisap to Giselle. Ano pa na reaction mo bilang nasa linyada Vice Mayor si BP Henry Posangkor sa DCGB? Anyway po, good morning po sa mga listeners ng DCGB. Definitely po may pagbabago po sa linyada ka na Lakas CMD, official candidate po sa Panuan ng Pulangi, na instead po si BM Chess magiging chief of staff na po ng 2nd District, na iyo po ang ang standard bearer as principal mayor si Giselle Richard Salceda. Kumbaga, napagkaroon po ng grupo na kumbaga po mag-giveaway po si BM Jessup as si Giselle po ang maging standard bearer po ng Lakas City po sa Banuang Pulangi. Ayun. Very good. Opo. Good luck, tabi. Vice Mayor Cherry. Ay, thank you po. Thank you Good po. luck. Ano pong partido nindo, tabi ngani po? Po? Anong partido po nindo? Lakas CMD po. Lakas CMD. So final na, kompleto na po kamong line-up sa pagkakonsyal? Ano na po, may linyada na po kami, official candidate po. Tapos may mga guest candidate po kami, Pico. Ayun. Anong oras po kamo ma-file ngunyan?
8 o'clock po, pagbukas po ng COMELEC, ma-proceed na po kami sa COMELEC. Ayun. Okay. So kasbago kaya kauro ni Jimmy si BM, no? Officially na nagkwan siya, nagpahunod sa aki niya. Kaya so si Giselle po ang magiging kwan mo pala, magiging running mate ni for mayor. Yes po, siya po ang magiging running mate po. Opo. Okay. Good luck po, Mayor. Vice Mayor. Salamat. Thank you po. Masukwan mo sa linyada tabi, Vice, pakibanggit mo na diretso. Okay po, ang official candidate po ng Lakas sa Banuang Pulangi, Mayor po Giselle Richard Salceda, Vice Mayor po Sherry Melia Sampal, ang mga councilor po, Councilor Pasha, Councilor Edna, Councilor Makoy, Councilor Bernie Bertano, Councilor Winel Subendia. Ang guest candidate po si Councilor Jogon Gonzales and Councilor Salte Recieto. Oh, yun. Thank you so much. Good luck. Thank you so much. So yan sabi Bibi, ang mga aksyon na nakuha niya to digdi sa Banuan kan Pulangi sa mga oras. Sa magiging kalaban Jimmy ni Pem, si Giselle. Si Giselle, Ayan. Okay. Kasuhapon Imperial versus Salceda sa pagka-mayor. Imperial versus Salceda sa pagka-mayor. Versus Salceda. Kasuhapon, kanday pa nagpapail si Pem, an aramta si Gisap, pero nag-file and yun na, biglang sabi, yun baga pinaliwanag ng kasbago ni board member Gisap, paingalo na da siya. Yes. Okay, ranihon ta daw ni si Giselle. Yeah. Pwede mabalik na lang ako tabi bipita nasa lamesa. Okay. Mabalik ako. Okay. Kan mga development di sa Banuan kan Pulangi. Jimmy nasalita di si GB News. Thank you, Jimmy. Maski na pa nagpa-file, official na po yan ng mayor sa Pulangi, si Giselle na Salceda. Alar Mario, yan po dyan sa may St. Raphael Church. Padi, kumusta na dyan? Paringal? Naputol ang signal ni Paringal. Kamin, padi. Ayun. Naputol uli. Naputol uli. Sandali lang baka tapos naman sumisa. Baka tapos na po sumisa sa St. Raphael and mamotorcade naman sa grupo daan ni Isam na Ismail. Mga tugang pasiring po dyan sa Comelec Legazpi. Kamin Paringal. Yes, Bade. Abinayaan ko na muna para membro sa grupo ni Siam Ismail ta nagmimisa paman. Saluho na lang ni Karen pag pasiring sa Comelec Legazpi. Tay nagapan ko naman digdi sa Albay Comelec ta nagarapod na sa tuya ang mga coordinators man sa grupo ni Congressman Attorney Jill Bungalon ta pasiring naman digdi sa Albay Comelec. And sa grupo man ni Congressman Christopher Kitoko. Pero inabutan ko digdi sa Comelec Albay ngunyan na inot na aparecer tulos digdi sa lamesa ni Attorney Maria Awa Bunaw and para board members na sinda Glenn Casulya and si Iggy Uhano. Para mentras na pig-review mo niyan ni Attorney Bunaw ang mga certificate of candidacy ni Glenn Casulya and ni Iggy Uhano. Malaog na sindang duwang mo niyan sa Comelec para sa formal ng pagpirma ng mga iba pang dokumento. So talagang aratab mo niyan paurumbasan na digdi sa Comelec Albay ang mga aspirante. So yun ang nini. So this moment, yan tabi si Glenn Casulya and si Iggy Uhano. Sa baba tabi kan Comelec Albay, grabe ang crowd. So mga youth na mga darapating drum and sa dirinindang music. So jingle ni Congressman Attorney Jill Bungalon para sa baton ang pag-abot kan Congressman dyan sa 1st District of Albay. Pare, bako tulo yan na kwan? Iyan na sa lalo ni Kong Joey na board member, tulo yan? Opo. Anyaon dyan si Iggy Buda, si Engineer Glenn. Si pa?
Attorney Melissa Badesa Armedilia. Ayun. Nag-file na si Senator ni Badesa? Negative pa. Yaong pa naman sa central file na hiling ko, nagsimba. Okay. Nagsimba muna. Baka taon-taon maghapon na lang. Naribot na sa baba. Baka yaon na. Baka nagabot na si Congressman Attorney Jill Bungalon. Rapi na ang ribok mo niyan sa baba. Akan mga youth na may mga darang drum para sa pagpabibo. Kumbaga nagpapahiling kay puwersa, show of force kan Congressman ali sa 1st District kan Albay. So, may kataon-taon na magsakat tigdi. Kung ano man mga development sabi, pati para may antrasyo na muna yan ang update tigdi sa Albay Comelec. For the action is, Alar Mario. Thank you. Thank you, Paringal, sa report. Hali dyan sa Comelec office sa Capitol Annex, Albay District. Provincial office yan kan Comelec. Ngunyan pong aldaw, hanggang alas 5 na sa napunin hapon. So mga nagpaplano tabi dyan, hanggang na sa napong alas 5 nin hapon. Hanggang na sa napong alas 5 nin hapon, mga tugang ang filing ngunyan kan Certificate of Candidacy. Yan. Pero pag alas 5, kung may mga nakapila patabi dyan, kung may mga nakapila patabi dyan, mga tugang sa kwan, sa luwas na yan, i-akomodarong patabian kan Commission on Elections. Yes, okay. Alright, kaya ngunyan, dakol man na mga bago, mga tugang na mga persona ang nagpahayag kansa ng intensyon na magserbi tabi sa sa probinsya kan Albay. Kasuhapon duman sa kasuhapon tabi duman mga tugang sa tabako, 5 ang magralaban-laban or gari anom gayud ito, pero saro sa na mga tulo midbid na tulo duman sa tabako na makusog ang labanan tabi John, si Mayor si nga so nag-file si Board Member Bragais bilang mayor, si Paso Saro. Malilingaw na talaga ako. sa ito Saro pasento pa rin Saro Borse, Attorney Alex Borse, dating mayor, and then ang last kasapon na nag-file si Benji Narosal, para mayor, mga tugang kan Tabaco City. So 3-cornered po, although 5 sinda, pero 3-cornered fight po yan, mga tugang na sa Tabaco City. Digdi sa Legazpi, may nag-file man, mga tugang bilang konsyal, ang sarong persona nagngaran na Ron Rosal. Saro pong persona na ang ngaran Ron Rosal. Tas si board member, Rolly Rosal, last term naman niya, nagpahayag na din na po siyang intensyon na magdalagang giraray sa eleksyon. Pero may nagluwa sa sarong pangaran, ang pangaran Ron Rosal. Ron, maray na ang katabi sa imo. Ron? Hello po. Ay Ron, maray na ang katabi. Onder ka sa DCGB. Ay, iyo po. Opo, mensahe mo. Nadadangog kang ngunyan kan mga taga-Legazpi. Opo, ano taban mensahe mo unang? Anong mensahe tabi sa mga taga-Legazpi? Greetings tabi Ron. Good morning tabi sa mga Legazpi news minyan. Medyo gari ba ko kapatudan eh. Actually, yun nga itataram ko sa iyo mo tabi. Nga, maswerte yun ka. Kaya lang nga ako, ginamit mo si Ate Malo para mapaiyutulot ako. Nga ako, matindi mo niya ako ang niya ako riyan. Tako ikan niya ako sa nagapod, baka posible niya akong tabi. Ma-schedule kita mga nasaro. Neither pa sa... Iyo talaga. Aram ko na ba ko kaman to eh. Kaya may request niya pala ako sa iyo tabi. Pwede, pag record na ni tulos ako ta. Kung wala daw ang boses ko sa radyo, kung pwede man maging announcer. Okay, arong kayo ni Migo. Primero, biglang nagloso ngaran mo, Ron Rosal. Pwede po ang mai-explicar mo sa mga taga-Legazpi. Sisay po si Ron Rosal. Go ahead, tabi. Si Ron Rosal po, sarap man sa simpleng tao na actually
man ako talaga nasa linya sa politics. Opo. Although, nakulo na nag-aging election baga, mostly kasi kung minsan, kami man kita nagtatabang. Opo. Pagkatapos, may mga pigarunuan kita. At pilday ko pala tataraman nga ang pangaran ko, wal nagtabang ako. Pero Iyo. siyempre naaraman mo ba giraray? Iyo, minaluwas mang Kaya giraray pag naaraman na, yun na yan. Makarapot. Kasi nga yan, ay, manog man niya sa politics siguro. So sabi ko, nagtabang ako kasi ano lang, kumbaga yun yung para sa buot ko na maski pa paano, kung ano man susunod pa, may mag-distribute diba, sa mga nangangaipo. Pero wala ito kahit actually halong politika. Talagang bigla panindugan ko na maski ka nagtabang, po man kaipuan na malab ka sa politics. Iyo Kaya baga. nanganik mo yan, nasupog man nga niya ako eh. Pag-file ko, kaya ako, niya, kahit tutaram ka ng mga tao. Diba? Iyo. Opo. Ko na nga yan. Pero at least ito, 2016, 20 pa niyan. Halimbawa na dati ko natigil. Yaong ka na. Kasi na-prove ko man, ako man talaga, pagkatao ko lang ito. Iyo po. Diba? Oyo. Okay. Sakol man sa nagtubod man kayo. Diba ko man talaga ito dahil for politics. Actually, pag nag-ano man ako, habok ko totally napigtataram nga ang pangarap pag nagtabang ka. Iyo po. Dahil pala yung ano yan, Sir Henry. Okay, Ron, para po sa karaman kan mga taga-Legazpi, saan katabi ng barangay nag-star? Actually nga, ano pang barangay mo? Sa, ano na nga yan, sa Bunga. Okay. Pero yung ano ko po, Taga-North Kapalan? Taga-North ka, ano? Northern Barangay Kapalan ang harong mo? Iyo po, sa Bunga. Pero naka-restro ako sa ano, Puro. Okay. Pighapot ta kabayata. Nganing sa mga masulisit sa imo, aram na kung saan maduman? Dahil karaman lang. Aram kay ni Migyo. Ano pa yan? Ano pang kuan? Ano pang nakabusol sa imo para magdesisyon ka na magbuntog sa eleksyon sa politika tabi ron? Iyo po, dako lang na ano man yan, simbagong yan. Actually, kumahiling mo ba po sa mga post ko sa Facebook? Yung, bago ako maglarga pa Australia, nagkaraw ako sa grupo, dahil ba sa nangyayari niyo. Sabi ako sa inyo niya ako, 51% sabi ko. Kasi gusto ko lang maglaog sa politics. Pero 49% niya ako, abok ko pa mang giraray. Nagkurulok sinda. At niya, 51% na. May pag-asa na. Sabi ko, iyo, pero 51% pa man sa niya ako. Tapos, naghali. Actually, ito talagang paghali ko, is purpose ko man talaga. Paramon, actually, so, aki ko ba, yaraon man talaga. Iyo, gari gari gusto mo na magpahiwas-hiwas lamang ng pag-iisip, na makapag-desisyon ka finally kung ano talaga. Oo. Actually, kapag dumataw ko, yun na ito. I see. Ako, nag-isip-isip. Tingarapot ko actually so aki ko kung ano. Tapos, siyan ito, ang first ko kasi pagduman, may pinost baga ako yung regarding sa ito. Ako lang, may pinost kasi ako regarding sa So madaling sabi-tabi, Migo, pagbalik mo digdi, saka ka nakapag-desisyon na pwede ka pala na magdalagan bilang konsyal kang Legazpi. No, actually, dahi tabi. Dahi pa? Pag-uli ko talaga, naging decision ko, kinonsulta ko, harabo man ka maaki. So talaga, nag-ano man ko tako. Yun man, pagparaisip ko, nakulog. Kasi magayon so, lugar mo na dumanan, nakarelax ka, ito yung gusto mong klaseng buhay. Diba? So sabi ko, yun man ang ganda, pag nagpamalaw ka sa politics, na masalimuot. Iyo. Na pwede man ako makatabang na, ito nga, nakatabang man ako, maski di ako nasa politics. Iyo po. So bit-bit ko kayo talaga pag-ulit ko. Yun nga ito. I see. Okay. So kaysa ka pong linyada tabi ngunyan? Actually, independent ako. Sa pag-file mo? Pinarong ko mang kasi. Sigo, ako. Okay, sabi yung independent na lang. Pero basta, yan ang ano ko.
Iyo. Siyempre, sa prinsipyo man napiglaban na mayora, Iyo. Oo. So meaning, ako sa topic sa opo. Igwaki kwan, sabi nga ni gari may imprimatur, may blessing po sa imo si Gobrosal sa pagdalagan mo na ini. part, opo. Mhm. Actually, sa mga nangyayari pa, sarap pa yan sa mga ano pa. Gusto ko man makatabang na may mga bagay guide na arayos-ayuson. Mhm. May matawag mo ba si Lian Bing? Yeah, Sabi iyo. niya, na mas pinilit niya daw mag-ano yan. Although, Magkonsyal. Mhm. may maano yan. Oo, na mag-conceal siya. Mhm. Although mas bagay ko tayo siya as vice mayor, Oo. kaya lang ito. Dito man magkaroon ko ang decision barkada sa ro. Yes. Okay, siguro tabi ron sa mga maabot na alda magurod-urong pagit ano kan sa imo pang mga plano. Nagdangog mo niyan ang mga taga-Legazpi. Ano tabad mensahe mo sanda? Sana in ano ko yung paglaog sa politics, Mm. hagad ko na masuporta rin hindi ako. Dahil man sila mabasol sa maabot na oras kasi alam ko kung ano ang kakayanan ko. Lalo na sa pagserbi, as in pagtabang. Nahalik mismo matabang ka lang ko para lang i-kontrolon ang kada saro. Yes. Sige po. Yes. Okay. Good luck tabi ron and anong man ang sa imong plano sa mga maabot na aldaw maaraman tatabi yan and good luck tabi sa imong panibagong challenge ngunyan sa buhay ang paglaog tabi sa bida politika sa syudad ni Legazpi. Oo, thank you man po. Ano yan? Sorrente. Oo. Sa ikan mong tayo kan kan hindi mo ini the first time ini historical ini para sa suda. Okay. Salamaton. Ingat. Okay, sige po. Salamat. Apo, thank you so much. Mga tugang iyan po mga tugang saro sa mga kandidato na nag-file naman kan sa iya pong COC, no? Sa pagkakonsyal digdi sa Legazpi City. Ron Rosal, nasa linya po siya, mga tugang ni Mayor G. Rosal. Joshua Bino, naidagdag na report. Joshua, kumusta na po dyan sa Daraga? Hello, BK. Good morning. Good morning sa mga parangkabay. Nasa loob po yan na Comelec Daraga Office ang agong ni Mayor Arwin Baldo, si Mrs. Romela Baldo. At nasa final step na ini sa lamesa ni Election Officer Andy Toledo na i-file ang kanyang Certificate of Candidacy para Mayor kan munisipyo kan Daraga Albay. Ang company ini ni sa iyang bayaw si Mayor Kaloy Baldo na kabalik at na kaibahan man digdi. So ina ni Mayor Awin na si Madam Gloria Go Baldo. Medyo maribok-ribok digdi siya may opisina kan Comelec. Ano yung digdi siya nagkater ang mga kapitan. Kuda mga official sa barangay na nag-suporta digdi sa grupo ni Romela Baldo. And nasa laog kan Comelec office, so nagkater ang mga nagdalagan man na mga konsyal na nasa linya kay ni Baldo, sa Stephen Vizcara, Katorme Carlos Bailon, and si Mama Tabin si Henry. May mga kapitan kaya out sa loob. Nakasulog sinda ni color protect sa yan, nag-oro-istoryahan lang city. Kaibahan si Election Officer Andy Toledo. Ini kaya si Baldo, sabi ni Henry. Iyo ang kumbaga nasa linya manok ni Congressman Joey Salceda. Ayon. Okay. Ang Vice Mayor kay ni si ngunyan acting Mayor Genji Ausha. So tandem man giraray ang duwa. Ano? Okay. Wala sa log patabi ni Biting po so sa iyang pamilya. Nagliwas akong magaling siya kung malik office pa medyo paano na bawal man dapat ang maribok. Iyo. But aday pa tapos? Aday pa man tapos ang filing? Pag-abraso na nga ni Sir Toledo. Yan. Mali, siyempre may mga picture pa yan. Picture taking. Inahit niya si Mayor Awin o si Mayor Kaloy? Yung kaibahan. Nailing mo kung may kapot-kapot na papel si Mayor Kaloy? Dahil mo kung may kapot-kapot na papel si Mayor Kaloy? Kaibahan.
Rayman. Hindi pa rin mo tabag. Pagkatapos ka, ano, dumalagan digdi sa provincial office. Nag-file na garang mayor. May oras pa man para mag-withdraw muna, mag-refile. Intrigero ka ngayang sarawayon ka. Picture taking lang sabi. Henry. Romela Baldo. Apuli Romela. ang kuang kaan middle name kundi ako nasasala eh. Romela Kunek- Apuli kunek- Baldo. Kundi ako nasasala Yung mga balandig BDP, si Vice Mayor Ding Baldo, kan Kamalig. Ayun. O siyempre, sarong pamilya yan eh. Tarong, Magtugang bagang kasi Mayor Awin. Si Vice Mayor Ding. Nagkapit ng mga kapitan BP na Oo. naglansarman bilang konsyal. Aputunta daw Sa si munisipyo talaga. Romela kung ano ang mga pinagdaanan niya na pagdesisyon na siya ngunyan ang maglaban sa pagkaalkalde Candaraga. Ade ko na muna tabi BP ibaba, nagka-picture naman sana. Sige daw. Tulungan ko na tapos ka na eh. Si Kwan nag-file na, so magiging kalaban. Si Daypa. Kundi ko na sala, Diyos ba, baka sala ako Di bang tandem ni Mayor Junji, si Mayor Perete, Dati. kanong minaging eleksyon? Dati. Di ba? Siyan magkatandem eh. Perete Hausyan, tama? Dati. Ngunyan, ay incumbent siya, yao na siya. Ay, sabagay, kay kong Joey palan, ini, na grupo, kay kong Joey. May baret akang ma-file man kisi o si Kwan, si Mayor Perete? Igwa tabi BP, taon. Okay. Okay. Apotunta man ito, si Sedoan sa iyang susuportaran sa pagkagobernador. Nahiling ko baga ini sa press conference ni Kaloy Loria kay daan si Gob Noel. Si Mayor Perete? Ayaw duman sa presensya niya. Ayan, okay na. Yun. Nagpa-press con baga si Kaloy Loria kay daan si Gob Yaon Noel, duman. si Vice Gob, Klaro na. candidate for Vice Gob Jun Alegre. Yaon man duman sa ibang mga mayor, nakapot ni Kaloy. Okay. Duman si Vice Mayor Vic Perete. Okay. Day pa pwede? Madali na BP. Taon ito nasa linya si Jimmy kasi pa rin ma-interviewin man din sigurado. Sige. Deo ko lang, sige lang. Kaya picture lang kay BP kasarabay sa mga tunyan, mga pamilya. Dati medyo pure kaya digdi sa lautan Comelec office din sa munisipyo Candaraga Albay. Kuda kunyan takol kaya ang mga ang matigting taga-suporta. Kuda immediate family kay ni Mrs. Baldo. Kung saan bagaan, salit lang na girl si Romela. Okay. Maputi-puti, buda may eyeglass. Yeah. Picture lang dito. Sarap ko rin yung take ta. Aputin ko tulos, dulo ko tulos para sa saya man ako niyan. Pahayag. Siya ang kumbaga magpapadagos. Taday naman Yes, siyempre. Taday na magdiretso magkandidato. Si Kaloy, si Awin. Mayor Awin. Okay. Nagka-picture pa kayo talaga, BP. Sa'yo na nasa lugang, ang opisina pati bagan sa dayuton sana. Masalit ito. Nasa second floor bagay ni Kairing Archie Building. Dapat ka, ang kumilig gayon, bugtakan ang kidura ko lang building dyan, opisina. Hindi. Sa lugar sa pwedeng hilingon kan masunod na mayor dyan, nan kumilig, pasubli ang kidura ko lang opisina sa munisipyo. Actually nga, BP, dapat so filing kayo sa Daraga Covered Court. Nagdesisyon si election officer Andy Toledo na bigyan na sa nagiraray sa Laugtan sa Indang opisina. Kung duman man, ang ventilation, maluya. Pero mas mahiwas man ko ta. Di ba? Okay. Mainit po, BP, lalo sa nag-abot natin sa gila kapos. Nagdesisyon siya, bigyan na siya sa giraray. Baka yun na. Dakulon na kisilfi. Agda sa mga kuhan, agda sa itong mga nagarabot sa Pundal. Pero yaong kasalog ka ng opisina kang Comelec. Yaon, BP, kaya maluya sana ang boses ko. Ano na ko sa laog.
Pag basta matapos ang picture taking, mula itong tatolos para maagaran na rin. Iyo. Bahaya. Sige daw, ta. Ining mga masunod pating mga nakalinya sa imo, mga exciting man ang report kani. Jimmy, si Padingan. Ayaw kaya dito silang mga kapitan, Warren Sorsogon, Oo. Cesar Mansos, Buda, ining kapitan kan barangay Pandan, mga malaban bang kayo ini bilang konsyal, under Lakas CND. Iyan, Yan tabi, BP, Okay. kapag ang kayang COC or picture taking, ang hand sign pa lang kayo ni. Dahil patabi, dahil patabi, Joshua. Tabi, BP, baka pwede na. Sige daw, taon ni si Jimmy, naka-standby eh. Good morning, nakalive ko sa DCGB. Ano po, so nagbusol sa tuya para magdalagan na mayor, kasalitan ni Mayor Awin. Yadi po usad na simbag sa angal sa mga tao na maipadagos ang mga programa, ang mga napuna ni Mayor Awin Baldo. Usad po yading kasimbagan. Sa sutaw po mismo ang nagabusol sa aton. Sa tunay sana po, sa matud sana, ako po nakontento na dati na nasa likod lang ni Mayor Awin. Yadi pong pagprintira ko na mag-mayor sa Daraga, usad po yading simbag sa angal sa mga tao. Under anong partido po kamo, madam? CMD po. Kaya po sa mga kalinyada po nito sa slate mo? Ang sa slate po sa Lakas, yaon po si Vice Junji Haushan. Diyan man po si Kagawad Carlos Bailon, Kagawad Stevie, Attorney Joey Marceliana. Diyan man po si Julius Duran, si Bob Magalona, si Kagawad Warren Sorsogon, diyan man po si Cap Mansos, Cesar Mansos, and also Cap Narsing from Pandan. Anong klase pong liderato ang may oferta sa mga taga-Daraga in kaso mapalad siya po sa 2025? Diretso man giraray po kung unuso na po na ni Mayor Awin, amo po yato ang pigabusol. Of course, dagdag po didi ang pag-promote sa sustainable livelihood, lalo na para sa mga kababaihan, dangan sa mga elderly. Taaram taman po yadi mga most marginalized sectors yadi na kay puan matawan taning kumbaga priority o atensyon. And yadi po gigibunta through the Arangkada sa Kabuhayan program na dadarahon po ni Lal Baldo. Sa pag ako po na-elect bilang Mayor Sandaraga. Paano niya na-convince si Vice Mayor, acting Mayor na mag-vice sa iya, tabi Joshua? Yes, pero yadi po decision po yadi sa Ayun. Joshua? okay naman po si Mayor Awin. And okay. Ayun. Medyo nakul na kaya naghapot naman eh sa interview ni Joshua tabi. Joshua, okay na siguro yan? Okay na? Okay na, naputol na si Joshua. Halipon dyan sa Comelec Daraga. Joshua? Okay na, taga rin may dakul ng taga-media man nagsingit sa hapot mo Buda palawas na kita, may malawag pa ng ibang kandidato na ma-file. Okay. Okay, tawiti. So, yan ang nag-file DP na kailan para mayor sa Daraga, si Romel Baldo, ang may bahay ni dating Mayor Awin Baldo. Joshua Pino, DCGB. Thank you, Joshua. Sa report from Daraga Albay, Jimmy, nasalita yaon po sa Pulangi. Kami, Jimmy, ano nangyari? Yes, nasa Comelec na kami. Tapos na board, tapos siya. Dahil pa si akin ni board member si Giselle na yun nagsalida. Sir, good morning si Giselle. Si BP Henry Sangkol sa DCGB. Mensahe po nindo kamo na pala nagpalit sa aspirasyon ni father mo bilang alkalde kan Pulangi. Para sa karaman kan mga taga Pulangi, guwain tabi sa mensahe mo. Diyos maray na buwas mo na sabi ngamin sa mga taga-Pulangi. Gusto ko munang pasalamatan kan sa aking ama na si board member Jessup Sanceda para nag-pirmi na lang po may sakripisyo kan sa aking ama
pero kadi pong pagsakripisyo po, hindi kan sa ngama, kailang tinawag kan pagiging candidacy for mayor ni kan Pulangi. Di sigurado ko man po na di man masayang. Kan sa ko man pangako po sa mga taga Pulangi, ngamin po kamo, puro po kadi sa karayan. Ako po, servidor po ning Diyos at ning tao. Para po ako sa mga taga Pulangi, sa Pulanggenya, may mga para po kami sa inyo. Ano sa naging reaction ba na ni Congressman Joey Salceda kan desisyon na ini? Siguro ang pinakamas maraya po doon kan si Uncle na lang, si Uncle Joey, si Congressman Joey Salceda. Okay, so ready ka po na sa mga plano mo para digdi sa Banuan Kampulangi in kaso swertiyon ka? Ang plano po, yaw naman po, nakaready na po kita para po sa Pulangi. Pinuna naman po ini talaga kan sa kuyang lolo, si Lolo Jesus Salceda, kung mayor po ng Pulangi. Yan nga naman, mas pinalako lang serbisyo kan sa kuyang uncle na si Congressman Joey Salceda. Yaw po kami para po sa progresibong Pulangi po. Okay, thank you so much. Good luck tabi. So yan, namapile pa lang siya kan COC. Di ako nadigdi so linyada backup kan sa iyang ama, si board member Jessup. So thank you so much so Chief of Staff yan ni Congressman Joey Salceda kan 2nd District. May bagong informasyon tabi nadangog ako kaso bago WP. May mga kandidatong paghali digdi, may ma-proceed ini sa ligaw, may si tugang ni aspirante para Congressman Adrian Salceda, Ryan Salceda, at akini ni Tito Ray. Oo. Mga kandidato sa syudad kan Ligaw. Aramo niya to kung how true ini. Sayaw digdi, first time ko ini, na mahiling ko ini. Sir, sa media po ako sa DCGB, taga-media man ini sa pagkaisi ko sa television ini tabi, tama? Dati, okay. Sa radyo po kita sa DCGB, sa ibong na linya po si BP Henry Sangkor sa DCGB. How true po ang informasyon na nasagap mi na gari ma-file man after digdi, ma-proceed to Ligaw, ma-file man po ka magkikan ang posisyon sa Ligaw. Si BP Henry, live kita sa DCGB, sa radyo po. Okay. Hello po. Yes sir, hello, good morning. Si Ryan Salceda ini. Yep, Ryan, good morning. Si Henry po ini. Hello, good morning po. Yes sir, good morning po. Welcome po sa DCGB. Ano po itong na-receiving informasyon kang pag-iriba media na ma-file po kamo sa sarong elected position sa Ligaw City? Yes po, affirmative po. Opo. Ano pong position ito, sir? City Councilor po. City Councilor sa Ligaw. Sa Ligaw po. Opo. Si Sir po ang magiging kaline up mo na sa pagka-mayor? Kay Puan sa laog nabitin kita. Oto kaya naglaog na pinagapod na sa Comelec sa mga kapamilya dapat yaon sa laog. At yan nabitin sa kita. Sa Ligaw, confirmed na sa mga city councilor. Pero magkalaban ba ganyan Aramta, Bichara, and Gonzales? Dahil aram kon, Sign siya. Dahil kita mag-inot ko na. Sign siya, di ba? Kung sign siya, dahil man nasimbag, tanaputol na tanaglaog na duman sa opisina ni Madam Wilhelmina Rindor. Matawo mo niyan digdita BBP sa Comelec, pagali duman sa Harong, nagralakaw na lang. So, yan ang muna sa iba. Jimmy, kung ma-city councilor siya, sa Ligaw Bagang, pig-expect naman so akin ni Governor Bitsara or si Governor Bitsara, di ba? Or si Mayor Gonzales, tabi, ma-file man duman. Saan man agad siya duman sa grupong ito? Isiyan, mga basta paghali digdi, anadangog ko, proceed sa Ligaw. Yaw nang minabot ng digdi si Mayor Adrian Salceda. So, pasuro-suporta ini, suporta ngo niyan kan grupo, and taon-taon pasiring ini sa Ligaw tabi. Gayon si Mayor Adrian? Mayor Adrian, wala yan? Nagabot auto na sa laog. Okay. So, tugang ini ni Adrian. Naka-file naman ito, di ba? Si Sai. Kan COC niya? Ayun na baga? For Congressman. Yan sa Albay. Sa Albay pa kaya nag-file. Okay. Okay, so yan ang muna tabi BBP. Ipasa ko na muna sa ibang mga pag-iriba. Jimmy, nasalita din si GB nyo. Thank you pa rin, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Saban, nagwita kay pa rin 8:30 na. Nin pagkaaga.
Ramon talawang sitwasyon dyan sa Kapitolyo, sa Capitol Annex, kung hain dyan po ang opisina kan Comelec. Padingal. Nagabot na si naglaog na sa Comelec para ma-finalize ang pag-file niya sa certificate of candidacy. Natapos naman si Julia and si Juano for board member sinapot kung ano ang rason sa imbes na city councilor ang dalaganan ninda nagdesisyon na pareho board members ang dalaganan na posisyon ni Casulia and ni Juano. Parehong kasimbagan na gusto ninda maging widen ang serbisyo bako lang exclusive sa Legazpi City kundi bilog na second district na Rapo-Rapo, Kamalig and Daraga plus Legazpi City. Manito, kasabay na ang Manito. So yun yan ang sitwasyon. Sa momentong ini mas naghibog ang crowd digdi sa luwas sa parte kang Comelec. Kuminabot si Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. Nag-suporta man digdi sa pag-file ni Christopher Kitoko. Oto luminaog na sa opisina ni Attorney Maria Aurea Bunaw. Nag-uroron pa so tulo. Naman sa laog kan Comelec Mentras digdi sa luwas sa ganat kami. After kayan, mapirma si Christopher Kitoko. Unina, paluwas sa tabi. Paluwas na si Christopher Kitoko para mag-firma digdi sa panata para sa may dignidad na basahan daw pa din ano ang nakasurat diyan. May ko nahiling sa mga post tabaga. May ko nahiling na may nagsusurat. Ano na palaman ka na board na napignakuan diyan? Si Attorney Bunaw matara mismo. Ay, Gary. Gamit ka na. Daw ganda tabi. Alaala rin na may wagas, intensyon, maglingkod sa mamamayan. Tatalima ako kami sa mga umiliran na batas at kautusan higit sa kampanya at eleksyon. Magiging sentro ng aming kampanya ang aking plataforma at hatang programa para sa isabubuti ng aming kasasakupan. Iwawaksi ko namin ang kampanyang nababatay sa kasinungalingan at paninira. Hindi kami nagamit ng mga bagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence, generated tools para magpakalat ng kasinungalingan, lituhin ang mga mamamayan at pababain ang kanilang kumpiyansa sa proseso ng halalan. Ilalantad at tututulan ko namin ang vote buying, pananakot at karahasan para lamang makuha ang boto ng mga mamamayan. Itataguyod ko namin ang malinis at tapat na proseso ng halalan. Higit sa lahat, igagalang ko namin ang malayang pasya ng mamamayan. Apo ni Christopher Kitoko ang panata para sa malinis. Iyo palan sulaman ka ito, Ali. At may dignidad na kampanya sa lalang 2025. Nagpipirma na siya ngunyan kan commitment niya digdi sa panunumpanay ni na binasa niya kasubago. So nadudukutan ko niya si Christopher Kitoko. Samantalang ko nini habang nadudukutan ko na si Congressman Tae. Ano ang sa imong mensahe na gustong duunan sa mga taga Segundo Distrito? Go ahead po. Yes, Sige po. Dali, habang nag-isip si Congressman, ayaw nakatutok ang mga kamera, kapot-kapot niya. Sa mensahe na gusto tang ipaabot sa mga taga Segundo Distrito, sabi man. Pakinaga po sa mga taga Second District. Uni po kita, nag-file na po kita kining candidacy para maglingkod sa Indo. Makulang ko dahil
Dahil pa po kita nagpapile, nagtatrabaho na po kita. Dahil sa kakul na kaipuhan na ayuson sa 2nd District, makulang po sa mga infrastruktura, kundi sa mga laylayan na dapat pagmangan na pag nakatuko na ta. Isasabay ko na po sa mga parauma na ma-modernize ang kanyang mga equipment. Dahil sa infrastruktura po, nagtigigibutan na, lalo-lalo sa problema sa tubig, ongoing na po. Kahit sa problema pa sa kuryente, ongoing naman. Kaya ayos na katangan sa Alego. Patubig, kuryente, asinso traffic na namumuro na mabot na ang traffic sa Legazpi kahit wala pong ayuson. Although bago man po trabaho yung congressman, kaya lang kahit wala po tabangan. So sa local government, pagtarabangan din ni Kong Joey para matapos yung mga problema sa ligdi sa mekanismo. Ano po ang pintahe na ilang ka mo yan sa administrasyon? Siyempre, pag nasa administrasyon ka, madali kita maghagad ng tabang national government dahil may tamang kakayanon po na punduhan ining mga kaipuhan na immediate na pangangaipo na kawing lugar. Lalo-lalo na po sa mga infrastruktura na importante hon na maisaayos pa. Thank you so much, Sabi. Para sa Congressman Christopher Quitoco, ayan, sabi pa din, tutukan ta na kita na nakapabot ng apot sa iya mismo after ka na pagpirma niya sa panunumpa. Maribuko na digdi, maribuko na sa laod kan Comelec, kaya yung Executive Director Atty. Pidog Garpin nagpahayag isuporta sa pag-file ni COC ni Christopher Quitoco. Mensahe tabi, Atty. Garpin. Well, it fully support serbisyo ko sa Madara, Kitapol na progreso. Kasi mga paproyekto, papakinabangan, kambilog na segundo distrito. This is a laban ini kang mga kandidato na kung sa'y makapagdara at the end of the day, mga programa na inaasahan kang sa tuyang mga konsekwentes. So, pinag-prepare kang serbisyo ko and kang team APG at sa idang kakayahan. Kasi maray na liderato para makapagdara i-solusyon sa mga problema kasi programa, si proyekto na kinakahambang at sininahagat mo yan sa tuyang mga kababayan. Thank you so much, sir. Thank you so much, si Executive Director, Attorney Pidog Garpin Jr. tabi sa suporta niya digdi sa pag-file kan COC ni Christopher Quitoco. Ikalata pa digdi si Congressman Attorney Jill Bungalon. Mariboko na sa baba, may mga drum sa baba. Sabot kung sisay na nag-abot na masunod na ma-file kay Christopher Quitoco digdi sa Comelec Albay sa momentong ini. Paramentos, Alan Mario, thank you. Thank you pa rin live. Hali po dyan sa Comelec Provincial Office 8:39. Taod-taod po ni Bapa. Abangan ta dyan sa City Comelec. Ma-file man dyan si Board Member Hisham Ismail sa pagka-mayor kan Legazpi. Magbabalik po kami. Magkalipas lang kayo ni. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad, tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang angat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ngayong
Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara si ratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mayong tusok-tusok sa tabangkan Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Itong dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die.
responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken McDo Meal, 99 pesos na lang. Ang mabusugera, Chicken McDo irarapa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga. Versus previous recipe and price. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera, Chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Tabi Rona Ajun.
kadakol ka nag-aapod yun. Kadakol ka nag-aapod sa ko dyan aga. Balikan tang report ni Jimmy. Hali po dyan sa luwas. Jim, good morning Jim. Come in Jimmy. Naputol. Dumang kita kay Pading Alar Mario. Sisay natabi John. Sisay si Pading Al. Sisay nasa linya. Sisay ma-report. Sisay nasa linya. Si Jimmy. Sisay. Si Pading Al. Sige, kami Pading Al. Hello, si Kong Jill. Si Kong Jill. Okay, go ahead. Iwaning daning kasurog duman sa Kongreso. And with Congressman Zal as the chairman of the Appropriations until 2028, with the People Party list on board, nakulaon as in may pakasatuyang may tataong tabang mga kababayan sa Supreme Distrito Pangalbay. Ano po ang bentay kan Congressman Attorney Jill Bongalon bilang akip ang kandidato sa kalaban? Yes, ang advantage na po is that we offer new hope, new leadership, innovative solutions, again, practical and realistic solutions. Bilang sarong aki, ang tagline ko tabi sa pagkandidato ko, bilang kongresista sa Premier Distrito Pangalbay, iyo po ang bagong pag-asa, bagong liderato sa Premier Distrito. Alright. Okay. Good luck, good luck. So, yan tabi, maribo po na digdiyo. Nagsurusuan na digdi sa Comelec ngunyan. Pero, kan mga mensahe ni Congressman Attorney Jill Bongalon, nasa ngunyan formalmente na po na nakafile na kan sa iyang COC as congressman kan first district full support ang team kan ako Bicol nagpaudyan pa lang si Siam Ismail ta after digdi Maduman pasiring ang grupo dyan sa City Comelec para ipahayag man ang suporta sa kandidatura kan mga aspirante sa Legazpi City sa panginot ni Siam Ismail Tabi Pade. So yan na muna ang update teknik raray sa Comelec Albay Alarmario. Thank you. Thank you Paring Al sa report. Nakafile na po kan sayang COC it's official. Mga tugang ang labanan ni the Mayor Crisel Lagman Luistro and Jill Bongalon bilang congressman kan Premier Distrito Canalbay. Tabi si Jimmy. John, wala na, naputol na. Alright. Sige. Bueno, kadakol ka nag-aarapod sa kungon yan na. Agiulo ko na ako nag-aarapod sa kuya ko yan na. Bueno, magayon ang mga pahayag kan mga nag-file na candidacy. Ano daw kung mautobyan? Let us, ano yan? Let us, sabi nga ni, kang nadangog ko sa mga kanto-kanto, let us ngaya to see. Let us see. Kung ano tabi yan, mga tugang napigataram nila. Remember na halawig pa ang biyahe, pon ngunyan, mga tugang, sinda po, mapon kang campaign period sa lado lokal, 45 days before May 12 elections. Tang election po kayan, pinimipon every second Monday of May. Yan. Kung ano mang pong pitsa yan. Pero ang ilang pitsa 12. Ang second Monday of May. Yan tabi ang eleksyon. Susog yan sa Constitution kan Pilipinas. Kaya Mayo permi mga tugang-an sa tuya tabing eleksyon. Then so sa tuya tabi na mga kandidato matindi, exciting mga tugang ang labanan sa iba-ibang mga posisyon digdi sa probinsya Canalbay. Paano kaya pagdakol mga tugang na nagfa-file nin kandidato sa mga posisyon sa pagka-gobernador, buda pagka-congressman, dakulan maglalaban-laban, dakol man po dyan ang maglaban-laban sa baba na posisyon. Hello? Hello, good morning. Good morning po. Siguro, sir, ika na lang magkaisip na ading train, pigitalak na sa train maawuton. Ibalik ba lang sa kami nirong pagkaparalinig? Pura man nakaisip sa mga kandidatong nagtuga barangay. Hindi ka na lang, sir, tabi. Hindi ka na lang manugaan na lilipalinigan dapat one train. Ang agihan kan tren dapat makung maawot. Kung po malangawot baga. Kaya katagol na sa dilis ko ito. Ara mo madam, tama ka sa observation mo ta. Sa mga lugar na nagkaduruman ko na ibang nasyon, ang agihan kang reles malinig. Iyan ay rarong baga kang rail track, iyan na track.
Ang irarom kan, madam, mga ang irarom kan yun, mga gapo, mga graba. Oh, totoo. Totoo talaga. Totoo. Pero sa tuya, matiyo nang agihan, adi. Opo, dapat kayo may kaminero po nag-aasikaso kan mga Iyo. kahoy baga, may kahoy diyan na pingalag. Yan. Iyo po. Totoo yan. O kaminero, ito na lang sir mga manuga kayo yan, tawara lang mga nakaisip. Sige po, thank you. Sige, salamaton. Ara mo, John, tamang observation ni Madam. Sa totoo lang, mga kababayan, sa mga although maski sa mga urban areas na rural areas na nagkadurman ko talagang nasyon, mailing mo dyan iyan na rail track, mailing mo na iyan na tagsaibong kang riles may kudal. Apera kan may kudal iyan, ang irarom kang riles yun, mailing mo iyan na gilid, mailing mo ang kumbako iyan gapo, iyan bagang mga graba. Ang irarom kang riles, mailing mo grabaan mailing mo dyan. Grabaan mailing mo dyan, malinig mga tugang, di ka talaga makailing mga tugang kikuan, kiriles na matita. Duman sa nakasakay akong uldo, di taman pwede may kumpara ang Pilipinas duman sa Europe. Sa Europe, mga tugang, itong halaubigo na dinalagan mi duman pasiring kami sa Sarong Terminal, pasiring ko ta kami duman sa lugar ni Saint Francis of Assisi, no? Duman sa Rome, duman sa Italy. Maski din kuan, maski mailing mo, o garing de kami nakaantos ta uning biglang sa inutan na terminal, so inabutan mi salbata nag-strike sa mga piloto kan mga tren. Puminundo sa biyahe. Di na kami naglawas. Baka haloy kayo makabalik sa kuha. Iyan na. Wara man ki mga harong. Malinig ang agihan yun, plain. Pero mailing mo mga tugang, malinig ang riles. Duman sa Hong Kong, sa kuan iba man duman kaya sa Singapore talagang ang palibot kan Singapore puro building. Duman sa California nakasakay ako sa riles, alawi gununon yan. Alawi gununon. So mga daing harong, tabi mga tugang na gari mga duron de shirt, mga kuan pagilingon, mga makahoy, mga po, etc. Napigagihan. Malinig siya, ang iraram kang riles, mailing mo, malinig. Gapo John, graba. Darakulang graba, asin graba, aro ka na irarom John. Ay lima dyan, mga irarom kang riles na may graba sa tahaw. Yan, arog ka iyan po. Buda sa tagsaibong kaan, may kudal. Naday ka basta-basta, makakakross ang tao. Maski daing mga residential areas, may kudal siya tagsaibong. Pero sa observation ni Madam, tama siya. Ang riles tango niyan, daig ki paralimpia, daing kaminero, napod. Iyo man ang ganda di. Ilingon mo sa na yan dyan na ikadyon taga Pulanggi ka. Paghaling Pulanggi pasiring sa Ligaw, mailing muna sa nang awot. Pag-abot yan sa may Ginubatan, pag-aboting din sa may Daraga, mailing mo dyan sa in-between kan, sa Bitano, Salbatana. Masamo kun matyo ng riles tadi. Baka man ang gansaroon sa, although, trabaho iyan kan Philippine National Railways. Tabi na dapat maging malinig ang rail track. Di ko man I do not to, siguro baka may nakapansin naman kaan sa iba niya itong mga kababayan. Pero mailing mo talaga, ang rilesta, mga tugang, basura, maawot. Andi? Ina kung may nagdadangog niya, nakaduruma naman sa ibang lugar. Tabi. Pero ang observation ko talaga, ang rail track na anang irarom ka iyan, mga tugang malinig. Gapo ang sa irarom, mga graba ang irarom kaan. Pero sa tuya digdi, ang irarom mga tugang awot, awot. At tagsaibong, tumbang batag, sa ngakikahoy, awot. Buda harong. Paminsan, minakro sa tinampo, halas, sariles. Halas. Ilinga yan na. Hali sa nang nagapasiring sa Legazpi na riles, salbatan ang wala to. Awot.
Ay, nako. Salamat naman sa nagapunta. Tamang observation mo, Tabi. Alas 9 na. Pero ang oras na sana, alas 5 na, sarado na ang filing kang COC. Adidyo na di. Di ka talaga ganyang plano. Di ka talaga ganyang plano. Ako talaga, habang naghalo yung gari, nagiging bukas naman ang isip ko dyan. Totoo lang. Kadako na sa kong nag-imbitar. Kadako na sa kong nag-imbitar na partido as in iba-ibang grupo. Kang Enot, may duminuman sa, may nagbisita sa harong mga taga Castilla, Sorsogon. Ang puso ko, nalilibong na consign ako. Kaya ganyan ako, pasensya na po. Every election yun, may nagduduman sa harong na taga Castilla, Sorsogon. Nagkaperang grupo. Diba? Every election, yan. Sa totoo lang, ngunyan po, may nag-irimbitar sa kuya na grupo. Hello, engineer. Good morning. Morning. Sir Henry. Yes. Taraman mo sa ako, kung ma-file ka, ako ang busy mo. Yan ang gusto ko si mo. Yan ang gusto ko si mo. Yan ang gusto ko si mo. Automatic. Masaya, so kantaan ta ka. Oh, yan ang gusto ko si mo. Automatic ang sa imong ide. Basta bisa ikang busy. Akong busy mo, mas ganong posisyon ng dalagaran mo, kung kapitan, busy kapitan ako. Salamat, kung gobernador amigo. ka, busy gobernador mo ako. Ikaw nang tunay. Busy congressman mo Basta, ako. basta yan ang plano tang dawa. Okay. Good morning. Good morning. Kadakul kan may nag-irimbitar sa kuya. Pero nata daw tawara pa po talaga sa kuyang isip na maglaog sa kulor, maglaog sa mga sa politika. Anyway, baka sa mga maabot na aldaw. Siguro may pigahalat ako diyon na pasabong asin giya ninmal na Diyos. Kung saan kita nababagay talaga. Ako kaya, mas kinit saan nakukuha ko dyan. Basta maugma ko dyan, ako nag-entra eh. Mas kinit sana, basta ako importante, kung saan man ako mag-entra, dahil nakukuha o may nakuha kang sweldo, mas kisadit sana yan. Basta ako maugma, dyan ako naghaloy. Di ba? Salamat, kansay nung pagantabay. Goodbye, mabuhay. I love you all. Kay Henry M. Kabog-kabos. Ayos. Kapag nagkakaedad na, mas importante